warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Sky. Jadi ini saya ada di alun-alun Pamprok kan. Saya mau terbang rendah aja karena kebetulan di sini banjir ya, banyak genangan sih lebih tepatnya. Kita mau lihat aja sih kondisinya kayak apa di alun-alun Pamprokan ini ya. Oke. Kita jalannya bakalan pelan-pelan aja karena di sini banyak kabel. Jadi ini kita jalan ke sini ya. Ini alun-alun Pamprokan, Grand Pangandaran ya. Jadi kayak gini kondisinya banjir karena dari kemarin tuh hujan deras banget. Hujan deras. Jadi banyak genangan gini. Ini saya nggak terbang, agak tinggiin lagi sedikit deh ya. Soalnya takut ini ada kabel dari lampu-lampu ini nih. Kita bakalan keliling-keliling taman ini aja. Oke, ini kita belok di sini. Oh, ada kabel kan ini di depan. Nah, oh iya, dekat banget kayaknya. Kita majuin lagi sedikit. Oke. Saya mau bikin ini aja sih, coba mau bikin panorama nih di tulisan ini nih. Nah, sekarang kita lanjut lagi. Ini salah satu ketakutan saya juga ini kan karena saya terbang rendah terus banyak ini ya, banyak pohon dan banyak ini ada di depan saya kan ada menaranya nih, takutnya sinyalnya kehalangan terus ntar dia RTH kalau sinyalnya hilang kan. Kalau dia RTH nya pasti kan ke atas RTH nya, takutnya kalau pas ke atas tuh di atasnya ada pohon kan, ngeri juga, pasti takut nyangkut di pohonnya aja. Mungkin ini di sini udah ya, banjirnya di sini enggak. Ntar ini drone-nya nggak kelihatan dari saya. Oh, itu udah kelihatan karena ketutupan ya. Oh, ada tiang. Kita minggir. Ini saya jalan 3 meter per detik aja karena nggak kenceng-kenceng karena saya masih belum mahir banget. Nah, ada ibu-ibu lagi pada senam nih ya di sini nih ya. Nah, kalau di sini sih udah nggak ada ya buat banjirnya, genangannya. Di sini nggak ada. Nah, ini di depan, di sebelah kanan yang saya hindarin ini ada kanopi, semacam kanopi dia. Kanopinya tuh dari besi baja ringan gitu. Jadi kalau lewat situ tuh jadi suka ini kompas interference. Makanya ini saya coba naikin dulu deh. Nih ya, ini banjir nih ya di sini. Nah, yuk kita sekarang terbang rendahnya selesai. Kita foto dari sebelah sana. Wih, kabel lebih tinggi sih. Ini landasannya Bu Susi. Tadi sih saya lihat nggak ada aktivitas, makanya saya berani karena emang biasanya hari Minggu juga nggak ada aktivitas sih. Sekarang saya mau bikin biasa panorama di sini.
geser. Jangan deh. Oh, gale warning, ada angin rada kenceng tadi ya teman-teman ya, jadi dia berhenti. Kita coba lagi. Ini udah nggak ada angin lagi sih. Kayaknya terlalu ke kanan ya. Kita geser ke sini sedikit ya. Ke kiri maksud saya. Oh, salah ternyata teman-teman, saya bikinnya harusnya yang white. Pantesan kok dia lebar banget. Udah ya teman-teman ya, sekarang kita jalan ke arah sana. Mau bikin di tulisan alun-alun Pamprok kan. Tadi kan udah bikin tapi kan pendek ya, rendah terbangnya. Saya mau bikin yang rada tinggi. Jadi di situ nggak mungkin tinggi karena ada kabel, ada pohon ya. Udah pas ya ini ya. Yuk. Oke. Kita ke menaranya ya. Saya mengambil view dari menara. Ada gale warning lagi, ada angin kenceng. Tadi adanya ya. Oke, kelihatan dari saya. Masih nggak terlalu kencang sih sebenarnya sih. Nah teman-teman, sekarang saya mau terbang rendah lagi dari sana ke tempat saya pulang, karena ini anginnya enggak kencang sih, di rada tinggi, jadi kita rendah aja. Baterainya juga udah 50% ini. Saya mau terbang lagi nanti, soalnya rencananya sih baterainya mau dipakai lagi sebentar buat ngambil footage doang. Nah ini kita terbang dari sini nih ya ke saya tuh ada di ujung sebelah sana itu. Ayo kita jalan, kita geser ke kanan ini, karena kalau saya lihat sih pas ada ini ya, pohon kelapa yang di sebelah kiri ini nih. Kita kiriin dulu ini, ngelewatin yang ranting pohon ini, kita belokin ke kanan habis ini. Kita turunin dulu. Kita turunin dulu.
Oh ternyata saya di sebelah sana ya teman-teman ya, salah jalan ternyata saya. Ini dia goyang-goyang banget kelihatan dari saya ini, anginnya emang rada kenceng ini. Nah itu dia saya duduk. Oke lah teman-teman, makasih udah nyaksiin video ini dari awal sampai akhir. Sampai jumpa di video saya selanjutnya ya. Sampai jumpa.